Tanyoe aneuk muda uroe nyoe bèk, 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 beukeudeh kalon aneuk muda jameun. Bèk na kalon aneuk muda lewat nyoe. Peunteng knalpot, bro. Nyan kan deh. Mangat that geutanyoe agam-agam nyang taidola lé geutanyoe, awak nyang meuknalpot brok nyan. Keh, hai bungke, keh sidang. Nyan idola geutanyoe. Kan cukup bangai. Nyak bangai han awak nyan. Bangai lah. Beureuji tapike lé ngon akai. Nyoe kan alah na dayah-dayah nunggu. Jamaah, ada zikir berjamaah. Ada tolak bala secara berjamaah. Kan dum na dayah-dayah. Nyoe geutanyoe meuteumé masyarakat nyoe gampông teungoh nyoe. Takui hana takui keubeurkahan dayah nyoe le. Tabandeng ngon gohlom na dayah ngon watèe ka na dayah, le keubeurkahan ngon Allah. Cuman kadang-kadang hana teurasa. Paleng kureueng ilèe. Meuseu ureueng gampông teungoh nyoe meuninggai, kan adak barangkasoe meuninggai, seumayang manyèt nyan kan ka murah bacut. Hai peue ka murah, hana payah gontong. Meunyoe yoh gohlom na dayah meusoe-soe teungku, watèe ideh bak lôn, watèe u beuet lôn, hai kau beuet dah, ka lôn tupoh bacut teupeu. Meusoe-soe jak cok ureueng dayah seumayang. Ureueng nyang na-na bacut, nyan ék jak cok ureueng dayah nyang 40 droe. Nyang hana pèng, nyan peureté Teungku Imum. Meunyoe na meulhèe inan, nyan keu Teungku Imum keuchik, keuchik jameun na nyang jeuet manyèt. Hai, keuchik uroe nyoe ka jeuet keuchik. Ladôm-ladôm. Nah, meunyoe jameun nyan ramè nyang jeuet manyèt, keuchik nyan. Jadi, Teungku Imum keuchik na ureueng tuha barô droe, nyan keuh nyan ureueng manyèt. Ureueng nyang kaya-kaya, ék jak cok ureueng dayah 40 droe, barô ramè. Tapi alhamdulillah, ya, meuseu bak lôn ideh, gampông lôn na dayah. Ya, na dayah lôn, beurangkasoe meuninggai. Na ureueng seumayang manyèt, paleng kureueng 40. Meunyoe geuyue jak abéh, abéh tajak. Meunyoe geuyue jak 40, 40 tajak. Engkau moto kaprek. Enteuk, mai dum meunoe, di meunoe nyoe nyang tacok ureueng jiôh. Dah tabieng moto lom. Nyoe geulantoe tabieng moto, tatamah seudeukah bacut. Nyan dum lumpoe rumoh hana tinggai di meunan. Ha, seudeukah teuka keu bèe. Hai meuribèe, deh dah lumpoe moto meunoe ka geupeue keunoe. Ha, nyan ureueng di. Hai bak lôn, pane beda that di bak lôn nyoe. Ha. Ndeh nyoe ka murah, meunan ka moto bah tamah seudeukah. Hana ék-ék lagèe nyan dayah. Nyan bak lôn teungku tahlil baca kulhu 10 jumlah 10 ribèe goe dua manyameu. Watèe lôn jak beuet phon thôn 86 goe jih, dua manyameu cit. Uroe nyoe thôn 2021, dua manyameu cit goe tahlil. Tulak kafarat, cang cing ingat jih. 10 boh sak bri hong kaki lah. Ikheun lom lé gob keu geutanyoe. Peue pike kawan nyang kheun man. Hai tanyoe na bacut. Ha, itu pike that kawan nyan. Penting droe kawan nyan, dia pike keu geutanyoe. Aneh, até tanyoe paek di tengah tu sayang di kor kampung. Nyang laén jih kok jak kayèe. Rukok mulai 12 ribèe ka trok 30. Ongkoh RBT macam-macam. Nyang lôn peugah peue, salah satu daripada keberkahan bunoe, gara-gara na dayah inoe terasa bak geutanyoe masyarakat. Walau kadang-kadang geutanyoe sendiri hana terasa. Nyan gara-gara na dayah, na ureueng meudoa secara berjamaah. Na ureueng berzikir secara berjamaah. Meunyoe lam hadis neupeugah peue, seandai jih, lam hadis qudsi, Allah Subhanahu wa Taala seandai jih kheun neukalon keupada ureueng-ureueng tuha nyang na rukuk bak watèe malam, ureueng-ureueng tuha nyang ibadat bak watèe malam. Ureueng laén nyan na ureueng tuha sidroe dua nyang ibadat. Gara-gara seandai jih kheun neukalon keupada aneuk miet nyang mantong piep susu bak ma. Seandai jih kheun neukalon lé Allah Taala keupada binatang-binatang, Sungguh Allah Subhanahu wa Taala neuplè azab teuhadab geutanyoe. Cuman óh watèe neuingat na ureueng nyang beuzikir watèe teungoh malam, neuingat keupada aneuk miet nyang tidak berdosa lagi menyusui, neuingat keupada binatang, maka lhèe hal nyan, lhèe droe ureueng nyan jadi reudam murka Allah Subhanahu wa Taala. Dum na le ureueng nyang beuzikir watèe malam inoe lom deh. Nya, gara-gara nyan jiôh lé bala tu. Meunyo hana ureueng dayah, teungku, soe ramè ureueng tulak ngon ureueng kawöt? Ramè that ureueng kawöt. I meulasah na ureueng seumayang beujamaah Maghrib 6-7, i meuseujid 6-15. I meulasah tujoh, i meuseujid 15. Nyang laén pat? Bak kafe-kafe, bak warong-warong nyang na wifi, bak jalan-jalan, bak jambo-jambo, dikeue TV rumoh maséng-maséng. Nyan kon cilét-cilét na. Bèk tanyoe watèe berbicara tentang maksiat, watèe berbicara tentang mungkar, mubayang laju lam ulèe, oh, binéh laôt. Cèh. Maksiat binéh laôt nyan cèh, ha. Tabandeng ngon maksiat teungoh Maghrib. Dum na le ureueng nyang menampakkan dirinya tidak salat Maghrib. Meninggalkan salat itu adalah dosa besar. Lebih parah meninggalkan salat ketimbang daripada zina. Betapa banyak orang yang menampakkan dirinya secara bangga, secara terang-terangan dia menampakkan dirinya tidak salat Maghrib. Nyan dosa nyang ka dilakukan secara terang-terangan. Neupeugah lé Nabi, "Idza dhaharal fasadu fil ard ammal balwa." Apabila kerusakan sudah nampak di dalam bumi, maka umumlah bala. Apabila maksiat ka peue kheun ka nampak di dalam nanggroe, nyan bala nyan neubi lé Allah Subhanahu wa Taala secara merata. Ummu Salamah bertanya, "Andai di daerah itu ada orang yang saleh, ya Rasul?" Sekalipun di daerah itu ada orang yang saleh, balanya tetap merata. Yang membedakan adalah apabila orang saleh meninggal karena bala, yanqalib ila rahmatillah. Orang itu berpulang kepada rahmat Allah. Orang-orang kafir, orang-orang maksiat mati karena bala, dia yanqalib ila jahannam, berpulang kepada jahannamnya Allah Subhanahu wa Taala. Bala tetap rata. Nyan bak soe tapeugah nyoe, ureueng seumayang Maghrib tapeugah nyoe, hai bang-bang, hai bapak-bapak, hai ibu-ibu nyang hana seumayang Maghrib, bèk beudôh-beudôh droe. Bak soe tapeugah? Paléng-paléng awak lagèe nyoe na tabacut icok ija. Icok ija, itarek ikeue keudè. Neupeugah, kaméng-kaméng nyang na i luwa, hanjeuet tamong dalam. Hai tarek ija. Kaméng-kaméng nyang na i dalam, tetap di dalam. Jangan berkeliaran. Nyang duek dalam, kaméng mandum. Kan brok that dan geutanyoe teungku, ureueng teungoh Maghrib geuduek ka iazan di masjid, iazan di meulasah, geuduek dipeue kheun di bak warong kupi, barô geucawa kupi, kan brok dan geutanyoe. Makna brok dan geutanyoe peue? Teuingat teuh bahwa nyang geuhnyan hana seumayang Maghrib. Buktinya peue? Azan Maghrib mantong geucawa kupi, sementara waktu Maghrib sangat sempit. Hana pat beujroh dan. Beda ngon seumayang Isya. Ka iazan di masjid, ureueng mantong geuduek bak keudè kupi hana seumayang Isya. Mantong jeuet tatahsin dan. Kon bang nyan hana seumayang, tapi hana reuncana geuneuk jamaah meuseujid. Kadang na geurencana geuneuk jamaah ngon ma geuneuk trok u rumoh. Mantong na pat tatahsin dan geutanyoe. Tapi meunyoe Maghrib, langsong ikheun lé até geutanyoe bahwa geuhnyan hana seumayang Maghrib. Itu adalah maksiat yang besar. Mang keu imum nyang na i meulasah tujoh bunoe geutulak bala, pat i awak nyoe meureutoh, bahkan meuribèe meunyoe tabandeng seucara skop luwah. Meunyoe lam tiep gampông meureutoh ureueng kawöt bala. Teungku imum tujoh i meulasah geutulak. Meunang Bu Imum. Ratusan versus tujoh. Meunang. Ha. Rezeki jih Bu Imum. Bala nyan kon lagèe bak u. Seandai jih bala nyan abstrak, peue-peue kheun konkret, lagèe bak u. Hai teuh ureueng keu imum, beureudoh keu ié kita jeuet keu imum. Bak u singai keunoe. Keu imum blah nyoe keudang tujoh. Peureuté nyang ka singai-singai keu ié di. Tujoh geudang blah deh, geudang blah nyoe geupeutheun bak u bak rubah. Ipat blah deh meureutôh. Pruet ié raya lom. Kon itulak bak u, dicrueb di ateueh bak u. Bak u ka singét phon ka. Phon kan ka singét bak u. Peureuté raya ureueng blah noe nyang meutoh raya geucrueb di ateueh bak u. Keu imum tujoh tukang peutheun, peutheun. Ha, ye lôn cok ié bulan ju ka hana that ku kawot, ha, that wak pula. Nyang cok ié bulan ni. Hai meunoe ju geubi bala lé Allah pakri tunggu-tunggu. Hai nyang ka meutuléh bala, bala, nyang ka meutuléh maté, maté, nyang ka meutuléh cedera, cedera, nyang ka meutuléh gasien, gasien, nyang ka meutuléh kaya gara-gara bala, kaya. Urusan. Nampak teuh? Nyan meunyoe tapeugah corona nyan bala, berarti ata taundang. Nyan na pakat tulak, tulak ngon buet. Bèk lagèe ureueng jameun. Ureueng jameun ureueng nyang thon-thon tanyoe ureueng nyan. Geupeugah-peugah mantong guna meudoa that. Peugah-peugah meudoa that. Deungon lewat beutôi lom. Peugah deungon. Deungon lewat nyoe. Kain pakat gerak lom. Keu laén bèk. Hai doki. Ilheueh gawat. Meunurot, aduh, peugah keu buet droe, keu doa bak Allah Subhanahu Wa Taala. Bèk lé lah. Hai, dengke-dengke lé bala. Tameudoa bak Allah Subhanahu Wa Taala, bèk lé bala. Tiep. Pah. Nyang keu peugah, bèk lé peubuet-buet nyang keu, hai teuteun. Nyoe hana pat ka meuadu lé meukan bak Allah Taala. Nah. Nyan cara nyang meudoa. Nyan cara meudoa nyan. Meudoa. Iban ti meudoa ngon buet. Ya, lakukan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, tinggalkan larangan Allah, menyesallah terhadap dosa yang sudah kita lakukan. Ada kewajiban yang ditinggalkan, qada. Ada kezaliman terhadap hamba, istihlal, minta maaf kalau tidak mampu untuk membayar. Itulah cara yang paling ampuh untuk menolak bala Allah Subhanahu wa Taala, bukan hanya di mulut. Cuma ilôn hai kupiké, kon masang cem nyoe mantong, ka trép bak kupiké hai. Kurung buong. Ya, ilôn piké. Mulai uroe nyan sampai uroe nyoe. Putra nyang hai lôn pi, i ureueng laén sakét-sakét, i ureueng pungo sehat. Keucuali nyang keu sakét pungo tok bak ureueng pungo. Peunyakét laén na keulam ureueng pungo. Nyoe ôn noe ka mulai 2019 ka uroe nyan, nyoe corona nyoe. Sampai uroe nyoe ka 2021, na tom neubaca bak berita ada orang gila di Kecamatan Pulan positif COVID-19. Na tom neubaca bak berita? Na, droeneuh ureueng agam na tom neukalon-kalon bak media? Ha. Bupati keunong corona na tom neubaca bak berita? I Bireuen ureueng keunong. Na dinas ureueng nyang payah tu positif COVID. Ureueng pungo mana? Nyai dong hai kuke. Até ureuëng DBD, ureuëng pungo pih hana DBD jih. Nyang maté ngon demam berdarah soe? Ureuëng nyang kaya-kaya. Ureuëng pungo biasa. Nyan, kupikir-pikir, peue sabab? Boh ni jipikir lé droe. Ureuëng pungo éh lam brôk. Ladôm hana bajée. Nyan lam brôk teumpat éh ureuëng pungo nyan soe peugah hana jameuk malaria. Hai ka piléh jameuk éh. Ika. Makanan na nyang makanan nyang ipajoh lé ureuëng pungo lhée uroe ka likot iboh lé gob. Uroe nyoe barô meurumpok ngon ureuëng pungo. Ka brôk makanan. Langsung icok ipajoh tanpa cuci tangan. Na nyang ureuëng pungo tugaih geuhnyan beungoh geuhnyan keu geudeh u timu, dari timu beudôh keunoe u barat. Teuka trok barat gisa lom antar keucamatan trok. Meunyoe geuhnyan ureuëng sakét, geujak-jak woe nyan 10 kilo beungoh seupôt. Meunyoe ureuëng pungo nyan asam urat, han keumong tepak. Meunyoe ureuëng pungo nyan reumatik, meunyoe ureuëng pungo nyan keunong jantong, han maté. Tapi hana. Normal, nyan ilong hana payah koyak cék tadi nyan. Tapi nama ureuëng pungo geuhnyan teutap kolesterol normal, asam urat normal, gula normal. Darah tinggi hana ureuëng pungo. Lom darah pungo ureuëng barat. Hana. Meunan cit kalon corona lawét nyoe, gohlom na beurita. Di seluruh Indonesia ada orang gila covid, positif covid. Padahal dia tidak pernah jaga jarak. Nyang jaga-jaga jarak geuh nyoe. Ureuëng pungo na jaga jarak ngon gob kan? Hana. Tanyoe jaga jarak ngon. Boleh nyoe tapi kalau jaga jarak, na nyang dong jijit simeter-meter. Nyang 2 meter. Dia menjadi jaga jarak. Pakai nyoe lah. Masker. Na nyang ureuëng gasien teuban-ban hai bloe masker, situ. Cok itu geusie geuboh taloe kan. Aléh geumayang ureuëng inong nyan kan, aléh geubi. Aléh geumayang keu ulok geuhom. Pokok jih tingat watée ukalon nyang ureuëng inong nyan ureuëng pakai itu. Tingat mantong. Dia keubeue kleuet tu. Gura-gura. Cuci tangan. Anda dulu tidak pernah cuci tangan, hari ini cuci tangan. Anda dulu mengatakan, mengejek terhadap jilbab, mengejek terhadap cadar. Hari ini Anda harus pakai cadar. Neupulang lé Allah Subhanahu Wa Taala, pakai cadar nyoe. Seulama covid nyoe geutanyoe ureuëng agam meuri hemat biaya. Lip adak kureueng-kureueng bacut ka jeuet. Peue lip? Itu apa? Ai kata pakai nyoe, peue lip lom. Adak budak pi ka jeuet. Kan? Ya, kata pakai meunoe pih na deuh muka lom. Nyoe beureukan na lip, na budak, na blek-blek. Ya, meuri hemat biaya. Alhamdulillah. Yang perlu kita ingat, kalau kita mengakui corona ini sebagai bala, berarti ini adalah sesuatu yang hasil lewat undangan. Siapa yang mengundang? Ya, pribadi-pribadi orang mukallaf. Untung di dayah-dayah, di sebahagian masjid masih ada jamaah zikir yang gara-gara jamaah itu Allah Subhanahu wa Taala akan membuat murkanya reda. Untung ada orang tua yang beribadah. Berterima kasihlah kepada bayi yang masih menyusui dan berterima kasihlah kepada binatang. Jadi, bala trok gara-gara takufur terhadap nikmat. Para santriwan, santriwati nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nyang lôn maksud lôn keuneuk peugah, geutanyoe uroe nyoe taduek dalam dayah, nyan nikmat nyang na bak geutanyoe. Raya that. Dan lagée suasana nyang geutanyoe kalon dalam dayah uroe nyoe, nyan adalah sunnah dari awai kon meunan. Kiban dari awai kon? Watée Rasulullah baroe jih neuba Islam di Meukah, nyang tukang teurimong phon ureuëng gasien-gasien. Ureuëng gasien-gasien, ureuëng laén-laén, fukara dan duafa. Nyan nyang tukang teurimong phon. Duafa nyan toh lamiet, budak gob. Bilal bin Rabah, lamiet gob. Khabbab bin Arat yang sangat masyhur sejarahnya, lamiet gob. Watée geutamong di dalam Islam nyan deungon segala ancaman dari majikannya. Meunyoe peue kheun Bilal bin Rabah, watée nyan na Saidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu nyang tukang bloe sehingga seulamat Bilal bin Rabah deungon hareuga nyang sangat mahal, 40 uqiyah méuh. Jai that. 1 uqiyah 30 gram. 30 gram méuh. 30 gram 10 manyam meunyoe méuh di baloi jih nyan. 40 uqiyah. Khabbab bin Arat, lamiet. Nyan Khabbab bin Arat, nyan yoh gohlom meureumpok deungon Rasulullah, ka tidai-idam keu Rasulullah. Gobnyan sidroe lamiet ahli peugöt peudeueng. Jadi, bak siuroe teungoh gobnyan geupeugöt-peugöt peudeueng, na ureuëng nyang peusan peudeueng geujak cok peudeueng bak gobnyan. Khabbab nyan geupeugah haba sidroe. Geuteumanyong sidroe geuh, keumudian geujaweueb lom keudroe. Peue geutanyoe, "Pernahkah engkau mendengar kata-kata yang keluar dari mulutnya?" Dudoe geujaweueb lom, "Saya yakin bahwa apa yang disampaikan olehnya adalah sebuah kebenaran." Geutanyong lé ureuëng nyang cok peudeueng bak Khabbab nyan, "Khabbab, apakah yang engkau maksud itu adalah Muhammad bin Abdullah?" Kheun Khabbab, "Ya." Nyan, lheueh nyan geubeudôh Khabbab geujak meureumpok deungon Rasulullah, beriman. Beudôh ureuëng nyoe ilapor bak majikannya, Ummu Anmar, bahwa budak geuhnyan Khabbab bin Arat sudah meninggalkan agama majikannya, agama nenek moyangnya, beralih pada agama Muhammad. Diilanya lé majikan, ya, masya Allah, icok busoe diteut. Watée busoe nyan ka mirah, ipeuduek di ateueh ulée Khabbab. Jaroe diikat, meugantung geuh, icok busoe tutong, ipeuduek di ateueh ulée. Dipaksakan untuk murtad. Tapi Khabbab bin Arat tetap mempertahankan imannya, tidak mau murtad. Watée nyan ureuëng Islam gohlom jeuet bantu. Rasulullah watée nyan lewat, na Muslim, na ureuëng apa, na ureuëng Islam nyang ilanya. Sekedar neupeugah lagée nyan lewat, bersabar. Allah Subhanahu wa Taala telah menyediakan syurga untukmu. Ureuëng inong pertama syahid gara-gara ilanya geutamong dalam Islam, diilanya nyan. Istri Muyasir, hana salah lupa. Neupeugah lé Nabi, "Bersabar, Allah Subhanahu wa Taala sudah menyediakan syurga untukmu." Dudoe lakoe geuhnyan geutauriah. Geutauriah, ipike lé Abu Jahal bahwa ka beutôi-beutôi geumurtad, seunang that Abu Jahal. Gohlom jeuet bantu boh. Sehingga Rasulullah neumeudoa watée nyan keu Khabbab. Dan doa Rasulullah neuijabah lé Allah Subhanahu wa Taala, neubalah kontan sakét Ummu Anmar deungon saboh peunyakét, hana ubat peunyakét geuhnyan meunyoe kon beusoe tutong peuduek di ateueh ulée. Lagée geupeulaku teuhadab ma peue kheun lamiet geuhnyan Khabbab bin Arat, nyan keuh lagée nyan geupeulaku lé Allah Subhanahu wa Taala. Itu adalah duafa, para budak-budak. Ureuëng ka gasien-gasien. Dudoe nyan até ka meusaho ureuëng gasien-gasien, jeuet keu ureuëng kaya. Até meusaho ureuëng laén-laén, jeuet keu ureuëng teuga. Sidroe ureuëng teuga bak u sikhan, geumè? Ha. 20 droe ureuëng sakét keuieng bak u sikhan, geumè peue han? Laén, tapi ramé geuh. Bacut-bacut sapo geumat, mulai. Gasien, tapi bacut-bacut sapo teukumpul harta jadi sebuah kekayaan. Meusaho ureuëng-ureuëng nyang laén, jadilah sebuah kekuatan. Nyan watée Islam ka mulai muncul, baru diprotes lé ureuëng kaya-kaya ateueh nama istihza dan istikbar. Nyan jameun dulu. Itanyong lé ureuëng kaya-kaya, hikayah lé Allah Subhanahu wa Taala dalam Al-Quran, "Ahaula'i mannallahu 'alaihim min bainina? Alaisallahu bi'a'lama bisyakirin." Itanyong lé ureuëng kaya-kaya, ka cocok Allah Subhanahu wa Taala memberikan nikmat iman dan mutabaah Rasul kepada mereka orang-orang fakir, orang-orang yang lemah, sedangkan kami adalah orang kaya-kaya, para tokoh-tokoh, orang yang punya kasta dalam masyarakat. Ini peugah hana cocok nyan ureuëng meuiman, nyang cocok meuiman kamoe-kamoe nyoe. Allah Taala menjawab, "Alaisallahu bi'a'lama bisyakirin." Kamu harus tahu bahwa Allah Subhanahu wa Taala Maha Tahu dengan orang-orang yang bersyukur. Nikmat diberikan kepada orang yang tahu kadarnya nikmat. Orang yang tahu kadarnya nikmat adalah orang yang bersyukur terhadap nikmat. Nikmat itu diberikan kepada orang yang bersyukur terhadap nikmat. Ini ayat dijadikan dalil oleh Al-Ghazali bahwa nikmat diberikan kepada orang yang bersyukur dan nikmat itu akan dicabut daripada orang yang kufur. Nyan baru jih jameun teuh bak Islam phon. Neutuléh lé Imam Al-Ghazali lam kitab, "Wa kadzalika kullu fariqin minan nas khassahumullahu bi ni'matin min ni'amiddin minal ilmi wal amal." Lagée baroe jih jameun meunan nyang teusampoe uroe nyoe lagée nyan. Allah Subhanahu wa Taala neukhususkan sebahagian manusia untuk neuberikan nikmat, nikmat agama yang terdiri daripada ilmu dan amal. Kadzalik, mutlak kadzalik, lagée ureuëng jih beurjameun deungon peunoh segala kesusahan dan kesukaran. Begitulah tiap-tiap manusia dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe absen. Nyoe santriwati mandum kan? Nya, nyang santriwati mandum. Nyang mak bèk lé. Aci teungoh jaroe siat nyak nyang ayah gata peugawée. Ci teungoh jaroe nyak nyoe serius nyoe, hana masalah, hana peue-peue. Ci teungoh jaroe, siapa di antara santriwati yang bapakmu atau ibumu PNS? Nyan na tengok ju na buku. Nyoe survei nyoe. Bèk salah lôn bak peugah-peugah. Nyoe keuneuk u binang ka survei-survei palaén na beutôi. Ada tidak? Hana nyang tengok jaroe, lôn anggab hana beuh. Bèk salah lôn tu. Na, na, na. Hana kan? Hana. Iya na, tengok jaroe. Buku puteran kena. Nah. Hana tengok jaroe, lôn anggab hana. Ka. Aci tengok jaroe siat, soe di antara santriwati nyang ayah droe keuh ikheun lé gob teumasok ureuëng kaya? Hai, enteuk na rumoh bacut, na moto WO, na mita péng, hana ka tupah bungkôh bak gob. Nyan na ayah na moto bungkôh. Yo kaya nyan ureueng tumpah singkoh, ha. Nah. Hana. Aneuk peugawée keu? Aneuk ureueng kaya keu? Nah, nyoe na, tapi ka nyoe jaroe. Ci nyoe jaroe nyan soe di antara ayah gata nyang buet gobnyan geumeukat bak toko? Na toko. Walaupun ka sewa. Nah. Kan nyan na kan ka tunyok. Nyan na kan ka tunyok. Hana, kan? Aneuk peugawée kon. Aneuk ureueng kaya kon. Aneuk ureueng meukat kon. Soe po siat nyoe? Soe po nyoe? Aneuk ureueng gasien. Nyan kan? Nyan kon kolot nyan. Sunnah. Dulunya di Makkah, di saat Rasulullah membawa Islam kali pertama, yang menerima adalah orang-orang miskin, fukara wa du'afa. Até neupeugah lé Imam Ghazali, "Wa kadzalika kullu fariqin minan nas khassahumullah." Neukhususkan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk neukeuneuk berikan ilmu dan amal. Berarti kita ini, anda orang tua, anda yang berada di dalam majlis yang tahu ilmu, itu adalah orang-orang khusus. Oh, palsu nyan. Pasukan khusus gitu ya. Pasukan khusus umat Nabi Muhammad. Peue khusus? Neukhususkan lé Allah Subhanahu wa Taala untuk neubri nikmat diniyah, ilmu dan amal. Sama dengan geutanyoe nyang duek-duek lam dayah. Geutanyoe nyang duek-duek lam majlis taklim nyan bèk neupike ureueng hina, tapi orang-orang elit. Muphom. Bèk teutangieng lam tông gob keu masen, tangieng lam tông droe meumasen that. Geutangieng tông jih keu masen dudoe tacok sikula, rupanya geutanyoe nyang beuet-beuet lam dayah peureulèe ureueng gasien. Peureulèe ureueng hana yum. Keu sangat berharga di sisi Allah. Allah Subhanahu wa Taala mengkhususkan anda untuk menjadi orang yang terpilih. Na meuri gadôh bangai di luwa nyan? Meuri, meuri. Meuri, meuri. Meuri. Na meuri gadôh bangai? Tu salah jaweueb ku. Ha, di luwa nyan ka meuri awak bacut kan? Meuri, meuri. Ha. Jadi ureueng-ureueng jih nyan. Jadi bèk meurasa geutanyoe minder. Gara-gara taduek lam dayah bèk meurasa minder. Jitangieng uneun gasien, idon mak ti neuduek cumbalée lam majelis, neukalon ukeue ureueng inong gasien, neukalon droe pih lagèe nyan. Neukalon ureueng likot balée. Neukalon u sampéng droeneuh janda. Neukalon sampéng wie neuh ureueng tuha. Neucok keusimpulan, rupanya nyang duek-duek dalam majlis ileumèe si geutanyoe gasien-gasien. Rupanya nyang peutimang-peutimang agama si geutanyoe gasien-gasien. Kon. Peue cit, nyang peutimang agama itu adalah orang-orang yang dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan, beudeuh nyang nikmat nyan. Geutanyoe uroe nyoe gara-gara nyan yah teuh, gara-gara nyan ma teuh na inoe. Bèk salah pike. Dah jeuet ureueng lam dayah 5 thon ka iduek, ban 5 thon teungku icok juara. Glah sa ranking sa, glah lewat, sampai glah limong ranking sa. Tapi lam pikeran teuduek sidroe, nyoe droe kurheuet keunoe dayah si gara-gara yah ureueng gampông. Nyan cukup bangai tu. Na nyang pike ilôn rhot keunoe dayah si gara-gara peue keu yah ureueng gasien. Seandai jih ayah lôn geuduek di kota, mungken lôn kon keunoe lam dayah. Seandai jih ayah lôn ureueng kaya, lôn kon keunoe lam dayah. Na nyang cita-cita seandai jih ayah droe kucék mat seupah. Na nyang meunan bangai nyang kon. 150.000 tahun bahkan lebih sebelum adanya dunia, anda sudah ditentukan Dan kita semua sudah ditentukan jalan kehidupan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe tapeugah yôh gohlom geuturi mak ngon ayah geutanyoe nyan toe that. Dan peugah yôh gohlom geuturi nek inong geutanyoe deungon nek agam geutanyoe toe that. Tapi pajan sebelum ratusan ribu tahun sebelum diciptakan dunia, takdir terhadap kita sudah ada, sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan watée deuh meunan, nyan beutimoh. Alhamdulillah, ya Allah, lôn dilahirkan oleh ibunya, dikandung oleh sulbi ayahnya, sehingga lôn meurayeuk rhot di dalam majelis ilmu. Nyan dulu. Dan geutanyoe nyang muda-muda uroe nyoe, ureuëng harus berperan. Bak ureuëng tuha nyang teuka tuha pura taharap lom. Bak ureuëng tuha-tuha uroe nyoe taharap peumikiran sagai bimbingan, geupeubuet hai lé geupeubuet. Tuot geukrakrek krok, keuieng geukam ngam-ngam. Tapi geutanyoe uroe nyoe mantong normal, kebangkitan ke depan harus di tangan anda. Nyoe takalon secara global, Teungku. Takalon secara global. Islam nyoe kan menuju kebangkitan. Menuju kebangkitan. Bék takalon daerah tertentu. Ada daerah yang Islamnya tenggelam, ada daerah yang Islamnya tertindas. Bék takalon daerah yang secara global menuju kebangkitan. Kiamat trend tu. Lé ureuëng na geupeugah uroe nyan ka 10 thon ka likot, tinggai 70 thon teuk kiamat. Nyoe ka tinggai 65. Ureuëng geupeugah kiamat 65 thon teuk, keu-keu meunoe. Treb dah, ayon. Geutanyoe udeb hana treb lé, kiamat treb. Hai makna treb peue, mantong na proses-proses jih. Nabi ka neupeugah lam saboh hadis, nyang teurjeumah jih, "Sungguh pasti kamu akan menaklukkan dua buah kota, Konstantinia war Rumia." Kota Konstantinia dan kota Rumia. Konstantinopel dan Roma. Neupeugah lé Nabi nyan. Nyan peue kheun nubuah nyan, beurita nubuah. Pasti gata akan tataklukkan kota, dua boh kota. Pertama Konstantinia, yang kedua kota Rom. Até tanyong lé sahabat bak watée nyan, toh nyang pertama ditaklukkan. Nabi tidak menyebut Konstantinia, tidak menyebut Rumia, tapi Nabi menyebut kotanya Hirak. Kota Heraklius. Soe nyang tukang taklukkan Konstantinopel? Seorang pemuda yang bernama dengan Muhammad, yang digelar dengan Al-Fatih. Tanyoe aneuk muda uroe nyoe bèk, beutudeh kalon aneuk muda jameun. Bèk na kalon aneuk muda lewat nyoe. Peureté knalpot, bro. Nyan kan deh. Mangat that geutanyoe agam-agam nyang taidola lé geutanyoe, awak nyang meuknalpot brok nyan. Keh, oke, oke, siga. Nyan idola geutanyoe. Kan cukup bangai. Nyak bangai han awak nyan. Bangai lah. Masa idola geutanyoe aneuk muda nyang meuknalpot brok? Keudeh nyang likot. Muhammad Al-Fatih itu, Muhammad itu adalah anak sultan. Duitnya banyak. Anak sultan. Até geupeurunoe nyan lé gurée, watée umu 7 thon, 9 thon peue, anak manja. Hidupnya di istana. Gurunya dua orang. Pertama Muhammad Ismail Al-Qurani, yang kedua Asy-Syamsuddin. Kewalahan gurée teugeupeurunoe aneuk sultan. Dudoe geukheun, "Sultan, jeuet lôn didik aneuk droen lagée keinginan lôn?" "Jeuet, gurée." Geuhôi lah Muhammad lé Syamsuddin, ka lheueh geukeubah tinuet dikeue. Bak geuhôi, beurangkat, geucok tinuet, crip, crip, geuseupôt. Hana geupeugah peue alasan. Geuseupôt aju. Hai seupôt nyang geuyue kan lagée seupôt dalam syariat. Bék bak badan, bék bak muka, jangan melukai. Bak-bak beutis, duek ju. Nah, ngon pipa nyan ka jeuet teuh. Hai sabe luka. Nah, meunurot brat katai, meunurot nyan. Raja geubi poh nanggroe. Nyan lheueh geuseupôt nyan lé gurée Asyamsuddin, beurubah sikap Muhammad. Até geupeurunoe ka mangat, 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 mangat. Quran mangat, geupeuhafai Quran, geupeurunoe ileumé fikih, geupeurunoe ileumé akhlak, ya. Ka mangat. 14 tahun umur Muhammad Al-Fatih dikategorikan orang saleh. 14 thon umu nyan ka saleh dan ka meuileumé. Umur 22 tahun diangkat menjadi sultan. Watée nyan Muhammad Al-Fatih, Muhammad, watée nyan gohlom na Al-Fatih bak ujong. Watée Muhammad nyan ka jeuet keu sultan, geupeursiapkan teuntara geuh nyan, keumudian geupeugét alat-alat prang, teumasok nyang peukheun meuriam nyang cukup raya-raya, na nyang peukheun keukuatan meuriam, na meuriam nyan ratusan ton. Watée ka siap alat prang, ka siap teuntara, di umurnya 24 tahun, 2 tahun menjabat sebagai sultan, maka dikerahkan tentaranya untuk menuju Konstantinopel. Nyan jak reubot kota nyan. Prang, prang, minggu-minggu prang. Tidak bisa ditembus. Benteng Konstantiniah sangat dahsyat. Kelemahannya hanya lewat laut. Rot serangan laut jih nyang kelemahan. Meunyoe rot darat hana sih. Sehingga ureuëng-ureuëng prang bak jameun nyan, até ka pruet kheun ka prang nyan ka panik geuh, geupeurintahkan puasa bak teuntara. Nyang ureuëng jameun. Nyoe ka leumoh, nyoe han élet nyang prang, nyoe pih talakée keukuatan bak Allah Subhanahu Wa Taala. Singoh puasa mandum, puasa sunat. Nyan ureuëng jameun. Malam beribadah. Zikir. Meunyoe nyang pimpinan-pimpinan istikharah, mohon peutunyok bak Allah Subhanahu Wa Taala. Idéh di kamoe karat, di puasa, na puasa lé. Nyoe sabilillah, nyoe jeuet teupeue puasa, sekarang nyoe singoh sabilillah. Ureuëng jameun geupuasa sunat. Geupeutoe droe kepada Allah Taala, tidak ada terjadi maksiat dalam perang. Neuwasiat lé Nabi bak para panglima dan para tentara, jangan pernah tinggalkan salat berjamaah, jangan pernah lakukan maksiat dalam perang. Ya, wasiat Nabi, ya. Jadi, lheueh seumayang istikharah nyan, puasa-puasa nyan, deuh bak Muhammad Al-Fatih nyan, watée lam laôt nyan ka dirintang beusoe lé awak Romawi, peue kheun nyang dilakée bantuan lé peue kheun Konstantinopel. Ata di raja nyan jikai peugah awai bak Muhammad, "Muhammad, tanyoe bék tamuprang. Damé mantong, mari kita hidup damai. Toleran yuk, toleran." Nah, kheun awak kafé nyan. Imé hadiah cukup jai kepada Muhammad, tapi Muhammad hana terima. Nyang hawa gobnyan peue, siapakah yang dimaksudkan di dalam hadis Nabi yang mampu menaklukkan Konstantin? Nyan nyang hawa Muhammad Al-Fatih. Meunyoe geuteurimong hadiah, selesai. Tapi hana geuteurimong hadiah watée. Watée lheueh geuistikharah, deuh lah lam pikeran geuh bahwa kapai nyang hase leuntah rot laôt, cok kapai tarek ateueh gunong. Nyan teungku dianggap bodoh oleh tentera-tentera. Cok kapai lam laôt, tarek peuék keudeh ateueh bukét, peulingkeue bukét jih, peutreun keudeh lam laôt. Nyoe inoe beusoe ka ikiek dum lé kafé. Hanjeuet jak lé. Ateueh darat geupeuék, ateueh bukét geutarek kapai. Lam simalam nyan 70 boh kapai rayeuk mampu melewati bukét. Nyan, lheueh nyan teungoh geuseurang geuh lah. Nyan Aya Sofia uroe nyoe, nyan benteng jameun. Geuseurang nyan lé Muhammad Al-Fatih deungon bom nyang keukuatannya ratusan ton, tumpang geureuphong, akhirnya benteng itu tembus. Muhammad Al-Fatih tamong u dalam, nyang agam-agam ka beurangkat ladôm, nyan inan saho. Ipike lé ureuëng inong nyang na inan, abéh droe mandum. Ternyata tidak. Inan Muhammad Al-Fatih geunampakkan sikapnya. yang dipuji oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peue neupeugah lé Rasulullah, "Wala ni'mal amiru amiruha, wala ni'mal jaisu dzalikal jais." Pemimpin yang paling baik adalah pemimpinnya Konstantinia, kemudian tentara yang paling baik adalah demikian tentara. Siapa yang dikatakan pemimpin yang paling baik oleh Rasulullah? Itulah Muhammad Al-Fatih. Nyan yang menaklukkan Konstantinia, salah satu daripada dua kota yang dijanjikan oleh Nabi akan ditaklukkan oleh umat Islam. Tinggai saboh treuk, Rumiyah. Nanggroe Rom tinggai saboh treuk. Harus Rom itu jadi kota Islam berdasarkan hadis Nabi. Kalau Rom itu tidak jadi kota Islam, dustalah, bohonglah Nabi. Bohong Nabi itu mustahil. Maka pada satu saat, Rom itu akan jadi kota Islam. Nyan nyang takalon secara global lam keudamai. Intinya geutanyoe nyang muda-muda uroe nyoe, muda-muda nyoe nyang maju keu aneuk muda yang punya kecerdasan spiritual dan punya kecerdasan intelektual muncul. Ureueng nyang toe ngon agama maju keu. Nyang toe ngon agama maju keu, nyang carông agama maju keu. Nyang carông jih han maju lé. Neukalon jameun, teuingat lôn jameun boh jih ureueng tamat SMA jeuet peugawée lôn. Oi, ureueng tamat SMA jeuet peugawée. Na ya ureueng jeuet peugawée, ijazah hana SMA pih. Tanoh blang nyang na geuhnyan dua nalé. Geujok tanoh blang nyang keu lokasi peugöt sikula SD, iangkat geuhnyan keu peusuruh. Jameun. Cuma lhèe soe le ji peusuruh ngon yum tanoh nyang ho. Kok jih jeuet lah peugawée ngon sikula hana panyang. Jeuet keu PNS, peusuruh di rumah sekolah. Dudoe nyang kana nyang ka ramé ureueng jak SMA, nyan watèe tamat sikula lôn SMP lôn teungku. Lam gampông lôn, leubeh aneuk jaroe 5 minut untuk aneuk bileueng jak sikula SMA. Nyan watèe tamat SMP lôn. Sekitar thôn 86. Hana droe manggroe jak SMA. Beutôi-beutôi hana muphom wajah nyoe. Ramé nyang muphom hana jak. Neukalon uroe nyoe pane aneuk miet tamat SMP nyang hana jak sikula SMA, mandum ka abéh jak SMA. Nyan keuh. Mandum asai ka tamat SMP, ijak ju SMA, hana gajok lé yah, ijak jok droe keudroe. Tamat SMA, jak kuliah di mandum. Ka S1. Uroe jih watèe ka hanjeuet lé peugawée ngon SMA, S1. Doktor Handa nyoe. Dudoe ka mita S1 nyoe tu. S1 uroe nyoe han paih lé. Na ureueng-ureueng nyang ka tuha uroe nyoe ka mita S2. Han peulaén teukadang di ujung hayatnya, ék pangkat keu treuk, tamah gaji bacut treuk. Ka jak kuliah lom uroe-uroe Minggu. Doktor uroe nyoe cukôp jai kan? Jadi nyang atra nyang ramé-ramé nyan, hana peue talét nyan. Wah, nampak. Barang ubeut. Darung khom ramé-ramé, nampak. Nampak. Itiek lé gob boh sawo na limong boh. Boh sawo masa. Yudong ureueng meulingka 30. Nyoe teungku kheun satu, dua, tiga teuk, baru jeuet tugoe. Soe nyang meurumpok rezeki, nyang hana meurumpok ka hana. Satu, dua, tiga, preng, ban 30 laju ureueng. Pak, beutôi. Mandum nyang rungkhom. Itanyoe tamita laén nyang hana meurungkhom-rungkhom. Bèk galak that jeuet keu pasukan rungkhom. Mita laén nyang hana meurungkhom-rungkhom. Nyan reutak pemuda jameun. Dan beuneuteupeu lé droen, wahai para pemuda, wahai para pemudi. Dari 10 droe sahabat yang dijamin syurga, lima orang adalah pemuda. Empat orang yang paling cerdas di Mekah adalah para pemuda. termasuk pemudi satu di dalamnya, yaitu Aisyah radhiyallahu anha. Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, itu orang-orang masih muda, sudah sangat cerdas. Begitu juga ada tiga orang yang sangat cerdas di Madinah, orang muda-muda. Sahabat Nabi meunyoe pendapat Imam As-Suyuti, 120.000 droe sahabat Nabi. Anda harus tahu, sepertiga daripada 120.000 itu adalah anak muda yang usianya di kisaran 20 tahun. 40.000 droe sahabat Nabi aneuk muda, padum umu? 20, 20 u yup, 20 leubeh bacut, 18, 19, 20, 21, 22, 40.000 droe. Aneuk-aneuk muda. Maka geutanyoe aneuk muda uroe nyoe payah tatanyong bak droe meunan-meunan. Nyoe nyang kana lam dayah uroe nyoe 3 droe, meunan 3 thon, 4 thon. Nyan geutanyoe peue kheun barô tamita keudroe teuh. Artinya, secara pribadi, ya, Islam pada pribadi kita insya Allah akan hidup. Meunyoe hana bagah tateubiet. Tetapi pertanyaan jih, sudahkah pernah saya melakukan satu perbuatan yang bermanfaat terhadap Islam? Aneuk-aneuk muda nyang luwa dayah, aci tanyong that bak droe maséng-maséng. Uroe nyoe umu lôn kana 20 thon, umu lôn kana 25 thon, uroe nyoe peue teuma buet lôn nyang na bermanfaat terhadap Islam? Peue teuma buet nyang ka lheueh lôn peubuet lé lôn nyang neuakui lé Rasulullah bahwa lôn adalah penyambung perjuangannya? Aci tanyong bak droe maséng-maséng. 25 thon ka taudeb gohlom na manfaat tanyoe terhadap Islam. 25 thon ka taudeb gohlom na manfaat geutanyoe nyang dianggap menyambung, melanjut perjuangan yang ditinggalkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rugoe that. Maka uroe nyoe aneuk muda harus sadar. Aneuk mudi juga harus sadar bahwa kebangkitan masa depan ada di tangan-tangan Anda. Maka anak muda hari ini harus jadi anak muda yang baik. Aneuk muda uroe nyoe beugöt. Harus glah ileumèe fardhu ain. Paleng kureueng ileumèe fardhu ain beuglah. Seumayang nyan bèk tinggai-tinggai. Yang wajib lakukan, yang hareuem tinggalkan, itu sekurang-kurangnya. Begitu juga dengan yang gadis-gadis. Para pemuda harus baik, para gudasa pun harus baik. Tuléh nyang basa ikhlas sikrek. Gudasa, nam buet di. Nah. Jamaah. Mufrad gadis. Nah, gadis gudasa, dia. Beugöt. Meunyoe nyang muda-muda uroe nyoe göt, até jeuet keu lakoe singoh lakoe nyang göt, lakoe nyang sukses. Nyang dara-dara uroe nyoe göt, nyan até jeuet keu peurumoh, peurumoh nyang sukses. Meunyoe nyang agam lakoe sukses, até na aneuk jeuet keu ayah nyang sukses. Meunyoe nyang inong jeuet keu istri nyang sukses, até na aneuk singoh jeuet keu ibu nyang sukses. Nyoe lagèe nyoe keuadaan nanggroe nyoe, kareuna lakoe hana meuucap dum. Lakoe hana moh, peurumoh hana moh ban. Gagal dum. Lakoe gagal, peurumoh gagal. Nyang lakoe gagal jeuet keu lakoe, nyang peurumoh gagal jeuet keu peurumoh. Geukheun lé ureueng kiban gagal teungku aneuk tujoh boh sapoe. Oh, kon bak aneuk ukuran sukses bah. Kon bak aneuk, meu aneuk nyan barangkasoe jeuet. Bèk lagèe geutanyoe awak nyoe jeuet. Bèk lagèe geutanyoe tokoh, ureueng pungo jeuet. Tapeusaho ureueng agam pungo ngon ureueng inong pungo, insya Allah na aneuk. Dan dijamin aneuk ureueng pungo nyan waras. Lakoe yah pungo, mai pungo. Hai tameukawen ju, tapeunikah ju. Na aneuk. Aneuk nyan jamin waras. Beda ngon geutanyoe ureueng. Yah waras, ma waras, aneuk le pungo. Jadi hana ukuran sukses bak ma aneuk. Sukses jih peue jih? Apabila lakoe nyoe benar-benar jadi qawam. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu adalah qawam, laki-laki itu adalah murabbi, laki-laki itu adalah guru, laki-laki itu adalah pemimpin terhadap perempuan. Meunyoe nyang lakoe nyan beusifat sibagai peumimpin, nyan keuh lakoe sukses. Ciri-ciri peumimpin kiban, ingin meraih segala bentuk kebahagiaan dirinya dan terhadap rakyatnya, ingin menghindar daripada segala bentuk kebinasaan dirinya dan rakyatnya. Itu ciri-ciri peumimpin. Meunyoe kon meunan, hana ciri peumimpin. Itu je. Hello. Nang trek drop boleh. Oke, oke. Ini itu je tukang kasoe, ureueng nyan pun. Bak ureueng nyang hana tenda. Lampu buleuen. Nyoe doa bèk rayeuk ujeuen, meunyoe rayeuk ujeuen, doa ju rayeuk geulanteue. Saya, oh, sambo ju. Ka. Pakon lôn peugah meunan? Nyan teumasok nyang kayém lôn peugah keu nyoe, meunan jih keu aneuk-aneuk muda lôn peugah. Karena ukeue geutanyoe mandum jeuet keu peumimpin. Uroe nyoe peumimpin terhadap pribadi, até ukeue jeuet keu peumimpin rumah tangga. Sekecil apa pun rumah tangga itu adalah miniatur daripada sebuah negara. Dalam saboh rumah tangga terdiri daripada suami dan istri, itu miniatur daripada sebuah negara. Di dalam sebuah negara ada presidennya, ada wakil presidennya, ada menterinya, ada daerah teritorialnya, ada target yang ingin dicapai, ada efek yang ingin dihindar. Itu negara. Dalam rumah tangga, na siapa nyang, soe presiden? Ya, agak-agak. Presiden. Pemimpin. Droe nyang inong-inong, menteri. Kon wakil presiden. Meunyoe wakil hana buet. Wakil presiden, wakil gubernur, wakil bupati, wakil wali kota, itu tidak ada tugas, hanya duduk-duduk manis. Kalau ada undangan maulid, pesta tidak bisa dihadiri oleh atasan. Nya, ijaklah wakil. Nyang pih meunyoe paih wakil, hana paih wakil, sekda ijak. Atau ibu-ibu rendah lom, asisten ijak. Lhèe lom. Tapi meunyoe menteri, nyan pembantu presiden. Droeneuh ureueng inong pertama rakyat, yang kedua menteri pembantu presiden. Peurumoh pertama rakyat, yang kedua pembantu presiden lakoe. Yang namanya rakyat harus taat terhadap pemimpin. Menteri itu punya atasan, harus taat terhadap atasan. Hanya ureueng-ureueng kau. Nyang gata peugah lé Abon bunoe, nyang lawét nyoe dum teujadi antri ureueng bak kantô peungadilan ugama, antri ureueng karena pulang kali nyoe jaga jarak, dong di simeter. Ho keuneuk jak ureueng nyan, keuneuk pasah lakoe. Nang mangkang kan peugah bunoe peurumoh singét dum. Peurumoh singét-singét dum lé nyoe. Nang buku ka pasah. Meunyoe neunak pasah, pasah lakoe nyoe. Ah, ureueng inong meunyoe nak pasah lakoe, nak tanyong bak teungku, na seubab-seubab pasah. Meunyoe na seubab, neupasah. Meunyoe na seubab, bèk pasah. Meunyoe den pasah, meunyoe han sah bukri. Sidroe ureueng geujak bak lôn. Oh, kon sidroe, dua. Bak geujak, geutanyong. Nyoe fakta. Nyoe meunggong besar. Abi na masalah bacut. Peue masalah? Ah, nyoe lakoe lôn nyang keudua. Lakoe phôn, ka 5 thôn hana geuwoe. 5 thôn ka hana geuwoe, hana beurita, hana teupeu. Ka lheueh pasah. Geupeugah lé ureueng gampông hana sah pasah. Nyoe nyang masalah lôn. Lôn tanyong pat pasah. Bak teumpat lôn nikah uroe nyan. Pat nikah uroe nyan? Bak Kadi Liat, Teungku Gampông. Oh, hana sah pasah. Nyang tukang pasah-pasah nyan kadi, selain daripada kadi, hana wewenang untuk pasah-pasah. Dan syarat-syarat pasah nyan sudah tertentu. Hana sah pasah. Ilôn hana lôn peugah pasah droe hana sah. Pasah nyan nyang hak jih kadi, seulaén pada kadi hana jeuet pasah-pasah gob. Mata kamoe ki ata droe hom nyang kupeugah ilôn nyang pasah nyan kadi wah. Dudoe kheun lakoe, atra ka kapeugah, kapeugah babé. Nyan geukheun bak peurumoh geuh. Keu lé-lé ureueng agam nyan atra ka kapeugah, kapeugah babé. Udah nyang peugah, ci peugah babé. Meunoe abi, watèe lôn meunikah ureueng hana wali. Ah, gurah lé. Watèe lôn meunikah ureueng hana wali. Pan meunikah, nyan bak teungku nyan. Bak teungku lam pasah nyan. Na sah nikah kamoe, abi? Ilôn hana kujaweueb nikah droeneuh. Syarat sah nikah, peurtama beuna wali, nyang keudua beuna saksi. Saksi beuadé geuistibra 1 tahun nyang namanya wali bèk pasék. Meunyoe hana wali, hana sah nikah. Na wali, hana saksi, hana sah nikah. Berarti nikah kamoe hana sah, abi. Nikah nyang hana wali hana sah. Ilôn hana kupeugah, nikah droe hana sah. Engkeu nyan peugah lé ureueng nikah lôn hana sah itu. Kutanyong ilôn bak nyan, kubalek tanyong, nyan aneuk droeneuh nyang ka dua boh nyan neuteujeuet kheun aneuk zina, aneuk hana sah. Oh, hana, abi. Sah aneuk lôn. Ha, ureueng nyan. Sah aneuk lôn. Peue bukti sah? Na lam KK. Até ibagi breuh raseuki di gampông, mandum ibi, aneuk lôn nyang dua boh nyoe ibi di. Apa tu aku lôn? Lati ku asai. Watèe uroe nyan peureulèe meunikah, hana wali, jok juba meunikah. Ipeugah lé gob han sah meunyoe uroe nyan, nyan tateunak ureueng atawa Uroe nyoe ka peureulèe ngon lakoe laén ka teuteujeuet peugah nikah uroe nyan hana wali. Aneuk bajeueng kon nyang nikah hana wali. Hai aneuk nyang lahé nyan, aneuk bajeueng nyan geula bahasa Aceh, ngaji bahasa Arab anak di luar nikah. Ha, bahasa Aceh aneuk bajeueng. Ha, kan? Ha. Nikah hana wali, kon nyoe aneuk nyan aneuk di luar nikah? Nya. Ka meunan-meunan lap lagi. Dudoe geukheun lé lakoe geuman cara bacut. Jadi, nyoe lôn cok keusimpulan Nabi geuh nyan. Jeuet dulu, tapi salah-salah cok keusimpulan. Nikah hana wali han sah kan? Ha? Ka jeuet. Keu lakoe nyan. Nyang keu nyan keusimpulan lôn mantong, Abi. Hana sah, sah, bèk keudeh. Ibu lé ureueng hana sah, sah, bèk keudeh. Peugah meunan, sabab nikah hana wali han sah. Latih ku bang nyoe cara. Geuneuk peugah lé abang nyoe nyan si inong nyan mulai uroe nyan kon tan lakoe. Hai nikah hana wali agam nyan pane lakoe. Kai meucewek ka seulama dua boh nyoe. Cara ngon bang nyoe, meunyoe lakoe hana, pu bicara sah ngon sah sah. Him lakoe dah. Kutanyong até nikah ngon droe kiban, nikah ngon lôn beureh. Inoe gampông lôn nikah. Ya, na geubi wakilah lé, na wali dan saksi beureh-beureh. Ha, ka jeuet. Kok panyang kuah bang? Ingat lôn begitu enteng. Orang tua, anak muda, dan para wanita hari ini di dalam menjalankan nikah. Mereka tidak tahu terhadap itu. Nyan meuseuen jak pasah, ikheun lé gob ka sah pasah, jatoh taleuek droeneuh sa atau dua atau barangkadoh lam nyan seucara agama hana sah pasah, bagi droeneuh mantong peurumoh gob. Droeneuh mantong peurumoh gob, lheueh na pasah neumeuiddah dudoe ka neumeukawen ngon agam laén, seudangkan droeneuh mantong peurumoh gob, kiban uroe kira cupo. Bak atra nyan bacut di droeneuh habéh. Kan saba ju keudeh. Umu ka 45, 50. Neusaba ju keudeh. 13 thon teuk meuninggai. Peue nyang meuhabéh-habéh that nyan bak atra nyan BOE pat neuraka preh duku dosa wéh raya. Ka neupeugah lakoe lôn brok that akai, uroe nyoe na peugah lakoe. Ka lheueh peugah lé ma neuh bèk ngon nyan. Ka lheueh peugah lé mak neuh uroe nyan, hai dara bèk ngon nyan. Pakon mak, ilôn kuturi jih, hana geuturi droe mak, leubeh that lôn turi bang nyan, nyan. Hai ma, hai dara, kuturi ma, kuturi yah, ih, hôi udép lôn ngon kah. Salah droe mak, nyan kheun droe nyang suudzon. Droe tan geugob, droe tan geugob, manjeuet tanyoe mak nyan. Kon nyan hai dara, jeuet lôn jamin kumita laén nyang leubeh gét daripada nyan. Kakoh keudeh ngon nyan. Hai mak, bèk la'an kusém. Bèk la'an sihah sipadé dong meunjeuet lé kusém. Hana kupeue agam laén siribèe meunyoe kon nyan. Siribèe neujok agam laén hana kupeue. Nya, ureueng nyan. Oi, ureueng nyan, nyan. Ureueng nyoe ka na peugah brok ka. Jadi, rok kena ureueng tuha teumanyong masalah ko lah beurah na piôh. Kukeng-keng dulu. Jadi, banyoe, ya, di agam lôn nyang teupeugah, nyang gét-gét teupeugah, nyang gét, nyang gét, nyang gét. Seumayang itu teupeugah, bak Jumat nyang cukup hèk tu, ya. Iban cara. Kuwah lôn tabeuet, tak mudah pikir nyan. Baca ni kita lah. Allah, Allah, ya Rasulullah.